Ngana majia kurase kaunti ya Kisii anamono ekero mwemse wegwode ya Masige West kubagaka abaka usirumu rubulyo obo kunyara kwa ne kibuna aboroki wa IMM amone 50 ngogenda bali na kugenderia masomo aba university ukona kurase nseme ibagaka ni gata biruna nchire mira nyari gusira menye bensemeyo kubotekana no bokonyo obwa ye ni gata biruna na agendere gusira ensemeyo na kubotera na menye bensemeyo amone serikali eliko ne kibuna aboroki wa kurase nseme ya Masige West ngonyara ro kugenderia anamona so gusira ebirongo bichisemin chinga ke nyarre kuboli yokobo asanyarre kuru kuboli go cyasaba ibuli bensemeyo kane kibuna abana kogenda bara achiskuru mange yo kubato kachibesa aserituko lyalero no tukumanyigwa no muri kitomero dada mumanye Shaila Nyaboke Siro wapi Nomoroberio okorekana asabisi ye wadi ya Masige West enga kiabaro kigwa gwetania MAM na 50 abobarachi goswa Asechi University imeyense ya Kenya banyora obokonyi wechi shiringi chiribwisato kero mwana kurwa ase Bagaka Foundation omoroberio yo okoragwa nomo MCA bwensemeyo Jacob Bagaka. Every student who comes from Masige West na ndebo igo onyorteri nafasi yo kwanda university mbalimbali konya bari kiri bwisato asenge ncho yo kogende school eye nabekwa at least abayiboli nafu asenge ncho omo ibona konya tabwati no transport yako mwana kiri school but they are able to start with this 3000 omwana bakoli negari agenda baka Kabianga University agenda Musindo Muriru agenda Nairobi University okonya ngatwa pungusiro mosigo asenge ncho kwandira masomo on behalf of yaba iboli bonds ba Masige West. I want to wishing abana abaitu bakogende school bakoromoki wikabakori. So I want to congratulate all candidates of last year from my ward of Masige West. Baliba mega it to go to the universities. There are over 200 in my ward and I want to wish them success. Ekera bakogenda school alikuruana, ekera batorentere amasomo nechugutwa mune ward. Ni gobono omo MCA aine kebuna omoroberio oyo no chikogenderera asamatuko aribosyo asekerenga kyae keregusira chisemi na goseria obotaka. Omoroberio yo enanyo chagete 2022 konyantare no nechukura na naruete basa ntangani uchia saba na funds tuanya kote na last year after na rechukura na no mwaka oyo tuanya kolire. It's a continuous process as long as ndo murayo Masige West. Every year I will be coming kiria kana nyolire. I will be saving kero mwaka na lenta tuashana abantu baito gwetra masomo because I want to see in the 5 years abana bono tu akonyire barget more than 1000. I want to see them also being successful by Chakoba ngana tubuna abantu Masige West ward ntiyako batoko provide aya agenda ya nene ekana nkubori chikura se ward ya Masige West ya rengenga abantu baito to support sama education yakora education is an equalizer aboroki wabo bakonyeka kurwa ase omoroberio nigo bakambuye mono ase basemia abande kubeka omokia ase amasomabo. MCA na kushukuru kwa kenye umefanya, tutaendelea kufanya bidii ili kuhakikisha tumechange society yetu ikuje kuwa ni tofauti kuliko yenye iko sasa. Niaba ya wanafunzi wengine nasema shukrani sana kwa MCA wetu. We will work hard to promise our parents and the MCA that tuta work very smart kuja kusaidia the society. The students in Form 4, mimi na encourage work smart, mtapite exams, mkisoma kwa bidii mnapita. Egati ya baiboli abo baikirana asensemeyo ni goba kambia sebasemia aboroki gwabo gocha kubeka omokiana kunyora chinga cyabo ekyagera bangeni goba kurwa chinga cyo konyora gwainse ngoira ne do mwesimi weito cyako bagaka ngambia mona segasi yawe yo kore yerengia na biri byonsi yo ko bagogotoa idi ngango gotokorerore tuarorire na maisaito togo sabera Nyasaye akwafie yerengia akorende na ndogendere korenda kwoti yeito igotogo ira ndingambia mono na nditiga Nyasaye goseni abana baitekera moko enda se sukuru mwarigere iri obwanchani obonene bwarorekanira serituko lya rero na kegimo mwesimi woitai achira asengenjo yo go support asengenjo yo koende school igotogo basaba ngakara moko enda ali ase school inyora kerigi yako irororo. Uangalie nyumbani umetoka wapi na nini umeenda huko, angalie hali ya wazazi wako ili ufanye kazi kwa bidii ukuje kuwasaidia. Onsi kiandani gobono aboroki gwabu bagokera obokonyo bwo enga kibarachi kogenda Asechi University imeyense ya Kenya. Ngoripotelia egetaseni Kyandizi TV korwa eward ya Masige West elietaliane Mildred Momanyi.